malangba liri tapna homlakpa nungsit nangbuna malangba khudingmakta sapu kana homsinakpa nong puba nungsit nangmuna nongle mafamna matamna natawna nangmuna saktakpani nungsibagi mafam marang khangdana homsilakliba nungsit nangmuna karini haisige oihanbire aibudi sunga ngaudana ngauchatnaba aigi nungsitti oirari nangi saktamna nangi natawna ingna utpa natawna malangmana yerakpagong inganmani khangbidaba natawna laithokpa natawna oihanbire nonglei ifamnadi Aaron ga Boris kado ngairamda chatre mali Aaron so George nungaisadabaduna mana hena nungaitrabani Boris na ipangpang kay hangai chen rizalo wangangda sachila inu khamduna Boris na ayo minai nai ne wathi tawradi adu mayam charakini haidroina as sumhangoni da solo lame adudi kai leidorige matang matam cha da chen khregaina saudana kudak talo hong thoni kaina nupa mayumda pulap leramba su kana khamuno Eronna amuka chairi adui kok tunani adum chai chawa tama wakhal gadi film simungai ore paroi dabada yare sala amma sisune nushile na yam hinjile ibani hondok piramba soidila asumna halakle Eron gidana punpham sina dai khra chabana magi doina halakle Eron gi ka manung hek yorokpaga Boris di phamungda paisinkhre yam comfortable oiba yam nungai bagi moongda tingli yangli re Boris na kanebo Eroni bungo nayomni chakada sasa thongdoro sal hauna chathoksi aduga game toksi Eron na order oina tokhrabani appta satlangna nanaina Eron gi lengzumda chongsilaga kana konsilei onthokna wa khangkhraba marumni plus yamba Eron do hina jaduna mangak leiraga handose surga loi phulli chakle na ma pizza magi adu harawa nayum daga chakan pizza draw nangbo chathurak nanga Boris na aya chaba yansile ani du ne wari sari do George di yaudi tamna da ko toksira amu khalli amuk su tawroge khalli text ama mu I adu bamu kakhali thabana machana pi dai potharo ne nangbo tumbi yadrabo tamnana ima adugi nateda tumnindri tawbani ka hina su khanjilunoda doctor na kaisu tawroini haibani hoima ai kaisu khandeda aduni khanjin bahunandi laina tamama marai laksara dawni khanjilasu khanjindrasu chap manai ama soidana ima ijagi laibakta tamlama dawni ima paisa de kamai tawrange private ina chawna soidina lawge harani akhoi restaurant no banan thamdo asira ima adu de khoi ni kamai tawba aduga horak pamaro oma yausilaba aina nangine na lising thangma yauri ani silok thoanga hanba yaidana bandan hairena paisa mayam ama loksingadaba nateda pugi haradi kanamta piroi ingkhol dugi pata do ma yauradi soidana loina pinarakani hanbabu ngamdraso thobal ning kholam male horlo nang babaga ikhoi humne ingna tek tek suraga leirodonga yabagi yaba ngaktanida hoima baba fanaba hana laingse aduga ikhoi ingne leirase tumthana batawrse pungsu thengamani mama macha anima hospital anugi mapana lainiba wartudagi khasitang chathoraklaga phak macha ma tharaga himinai cha ising toknare phana thenglabani ahumak amata tumnadri game kana tawri Kisorna George da call tori Aaron babung ni paikhalodana George to sugalei pair nupi kaina bagi cha ikasida paktaba simung call tori ngak leranga paktabi mong torani Aaron so makhaga tansadri mana thokpa tawrasano khalai adubu Kisor so Aaron na mong toksilei Engonom tori Byron ngamdre paini paikhalanga babo cha ising charabo nangbo chare babo nanaw palakpra Josna kanagi lagdayo lay babo
ꯑꯦꯔꯣꯟꯗ ꯄꯩꯔꯞ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯕꯣꯔꯤꯁꯇꯤ ꯋꯥꯟꯊꯒꯩ ꯅꯣꯛꯏ ꯕꯣꯔꯤꯁꯅ ꯐꯅꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥꯅ ꯆꯥꯁꯦ ꯏꯄꯥ ꯂꯩꯇꯕꯩꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯜꯂꯛꯈ꯭ꯔꯦꯅ ꯀꯤꯁꯣꯔꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯣꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯥꯁꯔꯥꯗꯣ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯅ ꯍꯪꯉꯛꯏ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯅꯥꯈ꯭ꯌꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯥꯁꯔꯥꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯈꯟꯖꯤꯟꯅ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯇꯣꯝꯕꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯗꯣꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯧꯕꯅꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯥꯁꯔꯥ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯞꯊꯔꯝꯕꯗꯣ ꯈꯪꯄꯤꯡ ꯐꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯏ ꯍꯔꯦ ꯃꯄꯥ ꯂꯧꯕꯅꯅꯦ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯧꯔꯗꯤꯅꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯅꯤ ꯀꯤꯁꯣꯔꯗꯣ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯍꯣ ꯅꯪ ꯉꯝꯖꯔꯣ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯅꯦ ꯑꯇꯩꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯁꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝ ꯍꯣꯡꯉꯛꯑꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯁꯅꯥꯈ꯭ꯌꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯤꯒ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯍꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯁꯅꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒꯨꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯕ ꯌꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯤꯟꯗꯠꯅꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯁ ꯁꯅꯥꯈ꯭ꯌꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤꯅꯦ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇꯣ ꯇꯧꯔꯛꯑꯅꯨ ꯍꯣꯏ ꯁꯝꯈ꯭ꯌꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯍꯟꯗꯧ ꯁꯔꯨꯛꯅꯦ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯜꯍꯜꯂꯒ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯕꯅ ꯐꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯐꯪꯉꯤ ꯕꯣꯛꯁꯤꯡ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯇꯝꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯌꯥꯍꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯩꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯒ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯀꯤꯁꯣꯔ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯦꯔꯣꯟꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯒꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀ꯭ꯂꯤꯅꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯤꯌꯔꯃꯦꯟ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯦꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯝꯕꯁꯤꯅ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯅꯍꯟꯒꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯏꯟꯁ ꯑꯃꯅ ꯀꯃꯔꯁ ꯂꯧꯍꯟꯕꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯧꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ ꯐꯪꯗꯕꯅꯤ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯁꯔ ꯀꯦꯁꯣꯔꯕꯨ ꯀꯩꯗ ꯋꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯕꯒ ꯐꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯦꯔꯣꯟꯒ ꯕꯣꯔꯤꯁꯀꯗꯤ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯖꯣꯁꯇꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯇꯦꯛꯁ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯄꯒ ꯍꯦꯜꯂꯣꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯝꯇꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯕ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯣ ꯌꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯝꯃꯦ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯔꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯅꯤ ꯊꯕꯥꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯝꯅꯥꯗꯤ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯕꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯪꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯛꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯊꯦꯡꯕꯒ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯏꯁꯦ ꯈꯔꯗꯤ ꯊꯦꯡꯉꯤ ꯇꯥꯝꯅꯥꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣꯅ ꯁꯨꯝ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯃꯌꯥꯒ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯅꯣꯠ ꯄꯤꯊꯣꯛ ꯄꯤꯁꯤꯟ ꯇꯧꯒꯦꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯍꯪꯉꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗꯅꯣ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯚꯦꯠ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯌꯦ BP ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯣꯛ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯕꯤꯔꯛꯄꯁꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯂꯩꯖꯗꯕ ꯊꯕꯥꯅꯗꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒꯅꯦ ꯐꯖꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯦꯡꯉꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯕꯕꯥꯅ ꯅꯥꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯁꯣꯝ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯉꯣꯏꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛꯅꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯊꯕꯥꯅꯁꯨ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯃꯃꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅꯅꯦ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯦꯡꯉꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯊꯝꯖꯔꯒꯦ ꯀꯣꯜꯗꯨ ꯁꯠ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒ ꯇꯨꯝꯖꯔꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯏ ꯑꯣꯏ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯕꯣꯔꯤꯁꯀꯤ ꯑꯦꯔꯣꯟꯒꯗꯣ ꯎꯏꯔꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯕꯣꯔꯤꯁꯇꯤ ꯇꯨꯝꯁꯤꯠ ꯐꯥꯗꯕꯒꯤ ꯁꯥꯎꯔꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯥꯊꯤꯒ ꯐꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯕꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯝꯕꯔ 1 ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤꯔꯣ ꯅꯊꯟꯗ ꯀꯣꯛ ꯇꯧ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯌꯦꯠꯂꯦ ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯠꯄꯁꯦ ꯅꯇꯨ ꯀꯣꯏꯔ ꯌꯦꯠꯅꯤ ꯅꯊꯤ ꯐꯥꯏꯔ ꯌꯦꯠꯅꯤ ꯌꯦꯠꯈ꯭ꯔꯕꯣꯅꯤ ꯖꯣꯁꯅ ꯇꯥꯝꯅꯥꯒꯤ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯂꯥꯏꯁ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯣ ꯈꯪꯁꯤꯡꯁꯤꯡꯅ ꯖꯣꯁꯇꯣ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯍꯥ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯁꯤꯂꯥꯎ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯪꯉꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯛꯂꯒ ꯁꯠ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯩ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯊꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯒ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯄꯥꯔꯛ ꯇꯧꯔꯝꯂꯦ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯃꯅꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯊꯪ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ 3rd floorꯗ ꯇꯥꯔꯦ ꯋꯥꯜꯒꯤ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯐꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ
Chanboi Chandaboi, Tom Limbadobada, Karamba Tamoy the Nuaini, Boris Keron Gaso, Yingney, Makoi Sunuaita of Howry. Asuk Tonbra, Asuk Wabra, Makeup Sida, Magida Makram Banu Sibaso, Maying, Kangit and get cray, Manak Silly, Tamna Kose. Ima Tabado Iram Badagi, Mamito, Tamna Pangtori. Hawalaga, Nupam Cha Home Dada, Unsilaga Hungly. Kana Ima, Aine, Hazikol to Saranga, Tamnagi Maruptuni. Haima, Imana Hayunalaga, Pasanala Ohiraga. Ima, Babana Habaduda, Gak Yorusin, Sumlaxilava. Anaba Yardi, Kanasana Marupapa, Sumaini Lakpiba, Hungry Base, Tamoyam Chokopani, Kamaidorino. Tabaso, Walotli. BP Strokni, Makokta, Sum Horopadini. Oh, Hosipo Doctor na Kari Irige. Tabado, Soramutang Sang Hondolaga. Kangre Debung, Lai Nongdam, Haidutari, Wakalaktree. I see the Tamli, Oxygen Happy Bunny. Tamna Sanari Bawari Sindo, Amate Tade, Nungai the Tumana. Pimate Amadaso, Mon Kangli. Nungai Pamung the Tumjabaso, Masawaru Baga, Tum Takibani. Yam the Nungai the Tumkiva, Tanzawi Banatarodre. Sinsuba George Hospital Gimi, Kanga Balera Mali, Mobile the Coltori. Kaka, Tasorogi, Ward number 333 the Amtalak Piuba. Tabada Monsile. Ima, came to Pakat Piruno. Nasakimiam Lady. Tamna Tana dosaro, Equin Tanase. Nupi Moidagi, Wakalok Singsa, Equina Kratom Henmani. Machin Park Raboriso, Wakal Chokton Bahiri. Oi Mama. Kimiam la Aminina, Equina Loidoroni. Tabadi, Bigly Bangang Singi, Matausida, Pumpen Hipin Bahibado Oiri, Mapira Socialactuna, Cupkitori. Erona Ima, Wakanuaita Batovigano. Equinwise a day. Equimiam Leraga, Imana do my Capado, no idea. Tabana Ichasa Gasidi, Nauriba Chasing you icing sina. Imana putting Sibani. Manager Sayoragli. Ibungo George, Kailerage. I think the lack of Kanakado Wayauge. George na. Imau Higitongana, Lainabe special room of the Pivio. Adunga, Babagi Sune, BP water fasana, transport of you. Krakut Ning Bio. Hoi, Kakasilangi. George na. For it, Hosimum the Simbio. Tabaso, crapping Nari. Ibungo, Adung the Tobigano. Mama is the net, Adung Lazagi. Hospital is sealed off, Hunbangamoy. Just no white and highly. Ima, hospital se, Babagi Marukini. Aduga Babana Bagibo, Kaysia Loduno. Imanam no white Tragana, Imanangam Baganda, Angonda Angambasakra, Kona dum Pibiro, a Kaivalati. Hozekili, Kodakiwina, Equinamating Tosaragi. Imahinangam Bakanda, Adum Tapna Simbiro. Pari, Isana Yajabanina. Imanangam Bakanda, Karakrani Kalaklagi. Aduga Hozekidine, Seliam later boy Banati, Karadum Tidoki. Hoima, Adu de Hayingsa, Natana Mulaksangi. Ibe Munaro draw, Noibo. Ima, Potazarasano, Hayunaragi. Pare Pare, Ima get power tindo pigalo. Ima, Yarni, Quidum Torkagi. Whining Balerasu, Imungamatani Camio, Quivigino, Nasatum Habirogo. Hoi, Pasani Ignatapna, Gai Tokibungo. Borisna. Hoi Mama, Adudi Muchaloki, Wakal Pixin Minuga. Hoi. Eronaso. Ima, Quemu Tokragi. Josa Minizarda, Wakras in Ramlaga Toragli, Homakdo, Karamanundani. Borisna. Naiki, Aquaning on Moana. Eronso, Noxilalaga. Wakal Crayambra, Ingonoa. Jos to Handakti, no fet Katori. Boriso, Kariamnari. Is no. George na Boriski, Nakitapsili, Kai Kangmagi. Borisna. Ayo, Minai, Sirene, Tado. Erona, Anidugi Matodu Yinglaga Dogli. Borisna Tadok no Malawi, George the Suta Tadorokti, Lang Langana, Eron Gium the Halagli. George na. Wasukin omnile. Erona. I switching to me. Boris Nagna. Kaibo. Animagna. Noinapa. Borisna. Ipada, no in a Kurani. Josna.
ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯛꯒꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯕꯣꯔꯤꯁꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯏ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯌꯧꯔꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯊꯤꯗꯣꯛꯄꯗꯨꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯑꯣꯏꯅꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤꯅ ꯖꯣꯔꯖꯅ ꯑꯦꯔꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯁꯅꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯈꯔ ꯀꯟꯅ ꯊꯧꯕꯤꯔꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯤꯅ ꯑꯦꯔꯣꯟꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯕꯣꯔꯤꯁꯅ ꯀꯥꯁꯇꯤꯡꯗꯗꯤ ꯕꯦꯠ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯣꯝ ꯋꯥꯔꯥꯏ ꯆꯨꯁꯤꯜꯂꯦ ꯄꯋꯥꯔ ꯑꯣꯐ ꯑꯃꯣꯝ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯖꯤꯌꯣꯔꯁꯅ ꯈꯨꯅꯤꯡꯅ ꯋꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯆꯩꯔꯝꯗ ꯊꯣꯡꯁꯥꯅꯨꯀꯣ ꯕꯣꯔꯤꯁꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯦꯝꯃ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯂꯩꯖꯔꯒꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯖꯤꯌꯣꯔꯁꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯍꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯕꯣꯔꯤꯁꯇꯣ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯈꯜꯂꯤ ꯁꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯐꯨꯅꯤꯡꯕꯅ ꯐꯨꯅꯕ ꯈꯔ ꯇꯝꯃꯨꯔꯒ ꯐꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯔꯣꯒ ꯁꯥꯗꯅ ꯁꯣꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯍꯧꯔꯞꯅ ꯀꯔꯦꯝ ꯂꯩꯕꯩ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇꯣ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯕꯣꯔꯤꯁꯅ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯛꯊꯤ ꯈꯟꯕ ꯑꯦꯔꯣꯟꯅ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯀꯣ ꯕꯣꯔꯤꯁꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯛꯊꯤ ꯈꯟꯕꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯦꯔꯣꯟꯅ ꯍꯛꯊꯤ ꯈꯨꯀꯟꯗꯣ ꯕꯣꯔꯤꯁꯅ ꯍꯛꯊꯤ ꯀꯟꯕ ꯃꯣꯏ ꯁꯤꯠꯈꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯒꯙꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯦꯔꯣꯟꯅ ꯆꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯟꯗꯕ ꯃꯤꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯁꯛꯏꯁꯦ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯃꯣꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯣ ꯕꯣꯔꯤꯁꯅ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯊꯧꯕꯤꯔꯣ ꯀꯩ ꯀꯥꯟꯅꯕꯗ ꯑꯩ ꯇꯨꯞꯅꯤꯡꯕꯅ ꯁꯤꯗꯣꯔꯕꯅꯤ ꯄꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯊꯤꯅꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯑꯦꯔꯣꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯥꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯨꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯕꯣꯔꯤꯁꯅ ꯑꯥꯒꯗꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯩ ꯇꯨꯞꯅꯤꯡꯕꯅ ꯁꯤꯗꯣꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯐꯥꯒꯤꯔꯣ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯅꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯑꯣꯠꯄꯁꯤ ꯑꯣꯈꯥꯛ ꯑꯣꯠꯄꯖꯥꯠꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯑꯝꯃꯗꯤꯅꯦ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯐꯠꯇꯕꯤ ꯅꯣꯏꯗꯣꯏꯁꯦ ꯅꯕꯥꯅꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ ꯕꯣꯔꯤꯁꯇꯤ ꯐꯔ ꯆꯪꯈꯤꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯁꯜꯂꯒ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯦꯔꯣꯟꯒ ꯖꯣꯔꯖꯀꯗꯣ ꯄꯣꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯟꯕ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯀꯩꯀꯩ ꯆꯥꯅꯕ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯅꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯄꯥ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯁꯅꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯅꯪꯁꯦ 12 ꯊꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯅꯤ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟꯒ ꯆꯠꯇꯒꯩ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨꯅꯦ ꯅꯄꯥꯅ ꯋꯥꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯤ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯂꯩꯖꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯇꯧꯕꯤꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯇꯧꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯀꯧꯔꯤ ꯁꯅꯥꯃꯇꯣꯝ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯁꯦ ꯄꯥꯡꯒꯗꯧꯅꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯃꯥꯝꯆꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄꯗꯣ ꯍꯪꯕꯤꯔꯨꯔꯒꯦ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯁꯟꯗꯦꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯦꯜ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯌꯥꯎꯒꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯌꯥꯎꯅꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯉꯥꯟꯕꯅ ꯕꯥꯕꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄꯒꯦ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯒꯦꯕ ꯍꯥꯏ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯨꯔꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯁꯦꯝꯂꯝꯕ ꯆꯥꯅꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯏꯄꯥꯅ ꯄꯨꯔꯒꯦꯀꯣ ꯉꯥꯟꯕ ꯅꯣꯛꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯆꯠꯂꯣ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯆꯠꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯆꯠꯄꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯖꯣꯔꯖꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯌꯦꯟꯒꯤ ꯁꯨꯞꯇꯣ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯌꯦꯟ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯃꯅꯦ ꯁꯂꯥꯗ ꯑꯃꯅꯦ ꯌꯦꯟ ꯃꯐꯩꯗꯨꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯝꯃꯛꯑꯣ ꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡ ꯁꯥꯕ ꯏꯪꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯤ ꯕ꯭ꯂꯥꯡꯀꯦꯠꯀ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯈꯔꯒ ꯌꯥꯎꯔꯛꯑꯣ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯀꯣ ꯆꯍꯤꯁꯦ ꯑꯃꯅ 50 ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯋꯥꯡꯗꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯆꯍꯤ 38ꯀꯤꯅꯤ ꯐꯖ ꯌꯦꯡꯉꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯖꯨꯠꯀ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯅꯥꯇꯩ ꯀꯌꯥ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯏ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯆꯥꯅꯕ ꯈꯔꯒ ꯐ꯭ꯔꯨꯠꯁ ꯈꯔꯒ ꯌꯥꯎꯔꯛꯑꯣ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛꯅꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯂꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯗ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯊꯦꯡꯉꯤꯃꯤ ꯕꯣꯔꯤꯁꯅ ꯎꯏꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯌꯦꯠꯅꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯅꯪꯅꯤ ꯖꯣꯔꯖꯅ ꯅꯪꯅꯤꯕꯨꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯆꯠꯄꯤꯁꯦ ꯃꯤꯔꯣꯜꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯕꯣꯔꯤꯁꯅ ꯍꯣ ꯉꯟꯅꯤꯌꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯦꯡꯉꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯏꯉꯝꯗꯕ ꯇꯧꯅꯨ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ
ꯖꯣꯔꯁꯅ ꯐꯥꯒꯤꯔꯣ ꯃꯥꯏ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯗꯕ ꯆꯍꯤ 2,000 ꯁꯨꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯗ ꯕꯣꯔꯤꯁꯅ ꯅꯃꯥꯏ ꯃꯠ ꯏꯁꯨꯝ ꯀꯥꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛ ꯐꯥꯔꯒ ꯂꯧꯔꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯆꯦꯠ ꯀꯥꯏꯅꯤꯍꯦ ꯕꯣꯔꯤꯗ ꯍꯧꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯑꯣꯏꯅꯝꯕ ꯃꯤꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯨꯅꯔꯝꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯣꯡ ꯋꯥꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯖꯣꯔꯁꯁꯨ ꯃꯆꯤꯟ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯑꯒ ꯏꯅꯥꯎꯄꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯗꯣꯏꯕ ꯑꯦꯔꯣꯟꯅ ꯎꯏꯔꯤ ꯎꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯣꯏ ꯅꯆꯤꯟꯅꯥꯎ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯗ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯍꯜꯂꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯕꯣꯔꯤꯁꯅ ꯑꯥꯔꯠꯁ ꯂꯧꯕ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯀꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯍꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯆꯦꯞꯇꯔ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯅꯤꯡꯉꯤꯕ ꯖꯣꯔꯖꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯤꯇꯔꯦꯆꯔꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯦꯞꯇꯔ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯖꯩ ꯇꯥꯝꯅ ꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯦ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯂꯥꯛꯑꯗꯧꯅꯤ ꯋꯥꯔꯝꯒꯅꯨ ꯀꯞꯄꯝꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯗꯕꯅꯤ